Nie. No. Roxy. Roxanka. Co jej nie chce, że? Roxanka. Roxy. Chodź do Krysia. Roxanka, chodź. No chodź moja, chodź. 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 Roxana, chodź. No chodź. Chodź, idziemy won. Chodź. Chodź do trawiczki, chodź. Chodź moja. Chodź. Nie bój. No chodź. Chodź Roxanka, chodź, idziemy dole. Chodź. Chodź dole. Roxy. Roxanka. Chodź. Chodź Roxy. Niechaj ona pójdzie sama. No nie widzę na tym. Ale pójdzie sama. Wychodzi z auta. No chodź, chodź Roxy. Chodź, chodź. Roxanka, chodź, aha, pozri, Linduszka je tu. Pozri, pozri. No chodź, super. Nie chodźcie nikam, počkajte tu. Chyba budeme. Čo? Chyba tu budeme. No poď, Roxy. No čo, malinka? No čo, babi? Babi? No čo? Linduška? Čo moje? Čo? Linduška? No čo, dievčatko? Pobežkajte si. No. Pobežkajte. Hrabkaj. Hrabkaj. Malinka. Jedete, babi? Poď sem. Linda. Linduška. Linda. Poď sem, bratca. Linda. Linda, na? Linda. Linda. Poď sem, dievča. Dobrá, Molinka. Dobrá, ty si dobré, dievčatko. Linda. No, pekne sa vráť, poď. Krásne, áno. Áno, poď sem, Linduška, poď. Ideme tuto, poď. Poďme. Poďme. Poďme do travičky, poďme. Poď, Linduška, poď. Čo, babenky? Čo? Vysoká je tá tráva, vysoká. No. Roxanka vie, kade ísť. No. Čo, Roxy? Nové pachy. A kde ideš do tej huštiny? Linduška. Linda, vráca. Linda. Linda. Kde si? Linda, poď sem.
šťastná, že vás vidí. Linda! Linduška, poď! Linduška! Malinka. No čo? No čo? Chrochni? No čo?